Ya, cara membuat makanan kucing, ya pertama-tama ambil ikan bakar, baru kunyah-kunyah. Ya, memastikan untuk tidak ada tulang, karena kita akan memberi makan kucing yang sangat mungkin masih kecil ya. Iya, masih berusia ya mungkin 2 minggu. Iya, selanjutnya kita akan naik ke loteng untuk memberi makan kucingnya. Iya, kebetulan kucing ada di kamar, ya ini dia kucingnya. Iya, kita kasih keluar dulu. Iya, karena kucing ini saya dapat di jalan kemarin, karena dia buta, bukan buta sih, ya namanya juga kucing yang masih kecil ya, jadi matanya tertutup. Jadi saya sudah oleskan salep mata kucing, dan selanjutnya ya kita lihat ya, makanan dia memakan sangat lahap karena ini makanannya sudah tidak lagi ada tulang. Iya, dia makan sangat lahap. Ya, ukurannya masih ya kecil, masih kecil ya. Ya, masih kecil. Ya, mungkin itu saja. Ya, see you again.